Это сын Мамбетова Рифата начал бить одного мальчика по животу. Я потом его предупредил, чтобы он этого не делал, что это нельзя так делать, это Бывают такие случаи, что нет. Он начал оправдываться, что он меня специально ударил, и в случае чего этот мальчик начал плакать и ушел домой. Я сказал, чтобы он извинился перед ним. Нет, такого он не извинился, он сказал, что я прав, я не буду перед ним извиняться. И после этого я сказал, что ты babañ kibi horazlanma. Ну, в течение 5-6 лет, на последние вот эти 5-6 лет, постоянно всякие сказки какие-то. Просто неприятно ко мне начал толковать какую-то свою идеологию. Но это я поставлен в духовный. Biz bunı, elbette ki, vahşiylik olaraq nitelendire bilemiz, çünki bu insanlıq tışı bir arekettir. Biz Qırımda bir avuç halq olaraq, em de camige barğan musulmanlar olaraq, eger öyle şeylerge yol berilse, demek ki, bizim kelecegimiz iç te aydınlıq degildir. İslam dinini yaşamağa tırışqan ve daima İslam aqqında laf etip cürgen, başqa insanlarnı İslamğa davet etkenini iddia etken, utverjdat etken, insanlarnıñ öz areketlerinde musulman qardaşlarına bu şekilde davranmaları, elbette ki, bu insanlarnıñ samimiy olmağanlarını bizge körstermektedir. Ve hususan ordaki insanlarnıñ şaatlığınen de meydanğa çıqqandır, bu insan daima imamnen tartışıp turğan, daima davalaşıp turğan, bayram künleri meselesinde, er angi bir başqa hususlarda. Bu asla musulmanca bir areket degil. Biz er kesge İslamnı añlatamız. İnsanlarnı yaramaylıqlardan toqtatmaq bizim şiarımız, degen şu kişiler öz partiyalarında olğan ve böyle hiç te musulmanlıqqa, insanlıqqa sığmağan areketke hiç bir cevap bu künge qadar daa bermediler ve bunı izaatlamadılar ve qınamadılar, yani bunı yaramay dep aytmadılar. Onıñ içün başta bir insanlar öz-özüne baqmaq kerek ve dinlerini kütüvde samimiy olmaq kerek, Allah rizası içün yapmaq kerek. Ondan da ğayrı, şunı aytmaq kerek ki, insanlarğa daima yahşılıq, merhametlik kibi duyğularnı aşlamağa kerek, sevmemezlik, nefret, kindarlıq, duşmanlıq duyğularını degil. Çünki bu şekilde bu fena duyğular aşlanğanı taqdirde insanlar bazı vaqıt özüni tutamay ya da psihologik ceetten zayıf olğan insanlar işte böyle başqalarına eziyet berici, zarar ketirici al ve areketlerde, sözlerde sözlerde buluna bilmekte. Onıñ içün şu ya da bu partiyanıñ ideologiyasını kütmeden ögüne, anda kirmeden ögüne güzel lozunglarğa aldanmamaq kerek, yahşı etip tüşünip baqmaq kerek ve büyüklerniñ sözüne bir qulaq asmaq kerek. Biz, elbette ki, bu vaqianı bu şekilde qaldırmaycaqmız ve kerek olğan bütün yollarnen şu insannıñ lâyıq olğan cezasını almasını teminleycekmiz. Amma eñ esas ceza oña, elbette ki, ahirette olacaqtır. Şariat boyunca bu insan, meselâ, başqasına nasıl zarar ketirgen olsa, özü de bu şekilde zarar körmek kerek. Bu insan İslam Terek merkez camisiniñ imamınıñ burnunı qırdı, sındırdı ve onıñ başına urdı ve insan beyin sarsıntısı keçirdi. Ve ondan ğayrı aşaltıcı da bazı söz ve areketlerde bulundı.